Krumdre, ISTV News Bank Tabri Punopo Taramokse, Hosehan Badansi Muru Boxing Lobisi, Manipur, Tugai Naba Honoriba, NPF ka BJP ga Seminaba Hibasi, Aron Bamaikum Hangdopa Safana Hana, Deputy Chief Minister Gaikang of Hongokre. Minister ani Juko the Satuna Yang Silvamutunga, IRB company ngak Siena Naba Tamlamle, Committee gi Matam Kaktaba economic blockade Nasinuntil Punktagi, Handokre, Amadi. Maggi noodles ta haksang sok polam yobugi wathok kamari lenena Manipur Sarkar na sample sing khongat naba food safety officer sing da akan instruction pikre. Hauji pauksing sanong pijari Manipur Tugai na bahonariba NSN IM na support toba NPF ka BJP ga semina bahibasi Jun Taranpal gi thodokta misi mina thokraba matungda makata na Manipur bo tumna mangan na ba aron ba agenda gi makhum hangdorokpani haina Deputy Chief Minister Gaikang na phongdokre ngasi paumi kharaga unaba amada mana makata aduna handa pangthokiba ADC mikhalda Bharat Sarkar ga santi wari saniriba NSN IM cadre sing yauna mi phaba phuba amade namduna bot thadanbugi thong kya sathaki loinana boot capture bugi thodok su laiki amaronda BJP na ZUF season aduna khaupumda nomai kya kafsin duna ake khang piba gari thugaiba Congress ki Firal Singh hanjin mangan duna worker singbo wanted lakthok tuna phakiba agent hauzik phawa thadorok tri masida sunatna Congress pumingsat thienaba aranwa thong kya chathabasi laibak thibani phongdoke marui na NSN IM na NPF kenir thagatpa NPF the Peter Badi Hatkani Tukani have threatened to Toba. Threatened over the prove Jaiba Hat Patoba. Pine Konganba Adi kidnapped Toba. Party workers, leader Mayam, Kungi, Ninto, village chairman say, Padre, Kundar Cotton Toba. Both Palmdra Supamdra, Peebe Shop of Pihandaba. Yam later. Mohoi number of the coaching later, Mohoi Cadence and Masana polling put some of the number. She am talker, Mashi level Tibani. Mohoi Warrior Tais Hariba, ground rule lady, but New had Warrior Tais Hariba Kambu do. Other discipline to the Chintakim to Uridraba. Hadaki Mikalasida free and fair or the Congress na Sauna Mai Pakani, election da free and fair when the Bahibasi Election Commission of India Nitinium Singh Hauzik, Samdo Pumatare, election Matamda Manipur Sarkana Missing Mikai, Night and Tabak Pangtoki, Center the Iron Force Bibi Duna election as that season Nabana Hibada Takide, BJP Union Minister Fawa. Yauna, ADC Mikalda board Konkibasi, Garisukana Fangroi, Punna, Sominasi, Haina Kobuga, Saf Managani Fondoke, Lunana, Handak, BJP da disqualified Tokiba, Emile Karasankibasi, Amaba Yerum, Hobaya de Habiga Safmana Haiki. One of the responsible central leaders of BJP, Mananganga, Karigamba Zagada, district. NPF BJP Punna Seminary Saka Semani Hibisi Mohi Arun Ba my Kumpido Hangdo Air Sang Basang Yamton Happy Bedo Happy Rulu Mane Sanatama Yam Sakibani Ada Moise Punari Puspunarkini Equity Chain Seng area leader pick up already. I take the channel and play myself canny. A top of the TPM view. Always out in your view, otherwise. Ticket different in short of a moment. Look on the Kai and he couldn't be at this. Kai Manga took the poison down. Bargain out and I got Porto, Hapanava. Sida Munala report to live. Madutara, can't say. Let's see, if you put a single man, many what I put it, Hauzik Juko Veligi Matanga, Sayanaba Libasi, Manipur Sarkana, Action Plan Assembly, Prime Minister Madi, Home Minister Yauna, Survey, General of India, the Aibasirol, Ama, Amukan Takre, Security Mieng da, Hauzimaki, or in a Hydopaya, the Wafum Care Lady, Lambi Tong Samnaba Yauna, Security Staff Lokat Nabasu, Sarkana, Isuosigi Matanga, Haxin Lodon Tabak, Paikali Fondoke. Nagaland counterpart, Nagaland Kohima district DC, the question of the district DC.
फमिनरगा एसपी का एसपी एस का डीसी की डीसी फमिनर वरी होता है साबु सुसुम चथरेली अमुक सुम साखी गनी अदगे मखा ताना लो याना कालम कोई चिप सेक्रेटरी ई बा अदु आराम चिप मिनिस्टर सो नागालैंड चिप मिनिस्टर से ई पप मयाम कोई अतत खम लेतना कोई ई फम तो बंगांग फम तो बन तो स्टेटमेंट तौरी I hope that I think amicable settlement protocol will be at any cost we have to defend our land, our territory. Koi step ke lammasis we mang kan to na koi at any cost. Committee on Koziri Juko Lands Boundary Resolution na Juko Tampakta Nagaland na lam loksilakpagi matangda Manipur government na tabak lokattabadagi mayokta June amagi ahing nongaidagi satharkiba matam kaktaba Imphal Dimapur lambi blockade ngasi nungthil pung 6 hendokre ngasi Works Minister Dr. K. Ratan Kumar, Rural Development and Panchayati Raj Minister Francis Ngazopa amasung Mau Kendrigi MLA Dikho yauna Juko Tampakta satuna yengsiluruba matung committee ga phaminaduna talibadabi sing tabakta onthokani haina thajaba pibadagi khongjang asi handokibani Juko bungak senanaba IRB company amasung mafam aduda thamnabagi damakta Maugi potato farm da camp torgaleri ngasi nomanini gi manungda Juko da makhogi leifam chafam ningthina semlaga lehlagani hari loinana Manipur sarkar na Juko tampakta Nagaland amasung Manipur gi chap chaba ngamkhai khangdok naba thabaksu haure haina committee da khangan ki hari Hauzik Bharat ta watho oriba Nestle company na Maggi noodles da haksang sokpa ba polam yawba thengnare haibi asoba watho amalakle masing matang da Manipur sarkar na ngasi ayuktagi yoliba Maggi noodles singi sample khonggatnaba district singi food safety officer singda akanba poktak pikre Health Services Manipur gi principal secretary Dr. Suresh Babu ga ISTV news ka akanana unaba mada wafam simana phongdor khebani food safety officer singna khongalaklaba Maggi noodles ke sample sing numit nini humni gi manung da Kolkata da leba food safety testing laboratory da thargani tangai phadabdi akhanaba official team mama thamduna pung kungamari gi manungda laboratory da thananaba honagani haiki amaromda maza fakels drink thaklubada nupi angang khara awaba thengnakiba madugi matangda food testing laboratory da sample thakre nomanindi gi manungda result laklagani miyamna maruina angang singna Maggi noodles pizabiganu haina Suresh Babuna arpil tokhe Manipur also gets the same product. So we already issued instruction because we got food safety officers in all the districts. So all the food safety officers are already been instructed and written orders are issued today morning also to check all these products in different districts. So we doesn't have a testing facility in Manipur. So this sample has to go to Calcutta for regional laboratory in Calcutta for testing. So once the report comes, we will also take action on that. But I sincerely advise public also to be careful in consuming, given the information that is flowing from different states. They should take precautions in avoiding this product for the time being. Because if a product is having the limits higher, by the time the report comes, it may take 3-4 days. So people are tempted to consume these 3 days, so they cannot wait for this. It is better that this product is avoided for the time being till the safety of the product is established. Oiliba Piba Masida ngasi ISTV news na Maggi noodles ke distributor amadi departmental store singda koina satuna yengsen ke maduda distributor amadi Maggi noodles joliba dukal mapu sing makai digisu wafam ka phongdonar ke थोड़ा बिक्री तो कम हुआ है वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है बिक्री कम हुआ है लेकिन प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है हाँ नहीं और बजाएगी भी हौजिना तुम तंखाई में चांग तुम हंदब जाने में सब कुछ मरे मंगा पीवा कोई मचा से सुबह अंगांगी स्कूल की कई हापोकट पगी सुबह ने से पजी है मचा चौड़ नहीं योलम गई से शाम मुझे योलम गई तो हौजिना पुयांग खाई तो मैंने योलम था Amoromda Maggi noodles ki watho sigabari lenena Imphal West ki CMO Dr. Bimola Kumari amadi Imphal Municipal Council ki staff singalurina ezenoi dharma salada leba Paresh Kumar ki store da leba polom sing sis tokre hariba polom asi laboratory da thanana ba thabak lokat pa hore hari Dr. Bimola Kumari na phungdok beda angang singda haksang sokpa ba polom sing yawa thengna badagi asi khongthang asi lokalapani makhatana drive satakigani hairaduna morerom dagi pusilok pa asapos sing amadi haira sing sek to ni haike
masuk makata na koi item mayam ama pilih ga koi instruction adu na tu na haira lagi ga undur hainau adi lapoi moregi asa tak singsi karbazait side na mulan koran ba artificial tawa singsi rule out to na wida magta oi singsi am section na safety ki license registration taw da ba license yaw da ba koi food handlers me am singsi shop dukan singsi da koi sat na drive taw habi akan instruction la ka jagi Manipur ki lambi thong punamak matongga sunabum ongda senggol lagini haina Works Minister Dr. Ratan Kumar na ngasi somung thong nongna sanaba uref uyung tambagi thoramda haikre thoramadu lamlai kendru ki MLA KSS Biren Additional Chief Secretary Works Ornabagi Sor PWD ki Chief Engineer Lokendro na singba mioi kyana surgake Ratan Kumar na makha tarduna thong asi lupa crore 32 lakh 32 sangna tha 14 ki manungda saba loisingani Works Agency oina Supra Infrastructure India Limited na sagadba thong asi meter hompunipal sangani amadi meter 32.8 pakani haiki Manipur Sarkar na National Highway, State Highway, District Road amadi Inter Village Road na singba makal kudimaki lambi amadi thong singi pibam pagal hanaba yamna kana honari National Highway sing hanadi pakthok naba thabak paikhat pa hore Sarkar na paikhaliba thabak thorom singa miyamna tembang pibiu ban blockade matamda lambi maida mai thaduna lambi soanbagi thabak tobiganu haiki akoi lambi thong singi fazana semaga tamningi tasena akoi yamna akoi kahina pabamang natroga su sanaba yamamong akoi ayamba akoi National Highway donatona State Highway kamde agi akoi district road kamde major district road kamde IBR kamde base akoi tip top ta loi tamningi adu akoi paisa ki limitation leilina whatever akoi limited amount of schedule rei MLA Birena Arakpa scheme Kudimak MLA Pumnamaki Self Manaba Sangda Saktung Pigadabani Haina Sikang Kangbagi Hinabi Kara Komtok Patangai Fade Lambi Fataba Iram Konglam Matiksana later from the Sangatnaba Hana Kudung Saba Pibu Hike. Sadar Hills के cycle sub division की मनुंग सनलेबा and Molnam Villas के खुंजा सिंग ओइबा तोंगान polling station ama kullasida thamdribu makai khunmi ematana thoktuna bot thada danabagi waref lawkhre ngasi imphal ki mafam amada kullasigi safe ngailamga paumi singa unaba amada nupa nupi pullaga voter masing samu hompomanga rom leiba kullasing polling station asi salam pangtong khulda ori sarakna kilometer 19 rom lapa mafamda polling station oibana khunja singna khudong sadaba kaya mayok nei bot thadaba salubada hana bot thadaramagi thodok leibana polling station hongdrabadi mafam aduda bot chungtha thadadabagi waref lorpani haiki haukiba tang amada pangthokiba ADC Mikhalda Tamenglong district ki Tamai sub division gi manungsana leiba Konfung sector gi polling station tareta laloluf amana miam gi bot thadabagi hak mat khre haina Tamenglong ADC gi chairman Humalaya Bauna pomising phongdokre ngasi khumal lampakta leiba magi quarter pangtho pomising unaba mada mana makha taraduna polling station asigi bot megitang kunthra mathoi gi ahing nongaida hana thada thoki bot numita miamna bot thada ba phangkide numit atuda miwe mata sangandana polling station manungda khulai paiba kharana NPF ki damakta bot thada ki bot ki matam loirba fawbada ballot boxing adu makhoina SDO office ta thinki polling anigi presiding officer singi dairida Mikhal Fazana pangthoki haina namduna ianki nampuda bot thadabagi report asi Fazana tigat pidrabadi asumba bot natti hairi the government siding issue election state election commission asu khara sigum khara strict oiba counting da su khara yam check to ham si yam pa me adu ji smana capture to loi pa ta re ji si election na tre selection ni tar da dum la tre 6 Toksem constituency ki polling station Taramari romda NSN IM gi mioi singna Congress workers sing fajinduna Tegu Aram Khulda leba makhogi kemta fu jaikiba madi khunja singda aki khang thon khiduna bot thadabagi hak phan khidabagi damak polling station sing asida Mikhal amuhana pangthokadabani haina IMC gi Miraf MP Guang na dabi tori Manipur Press Club da pangthokiba pawgi mifam amada mangna makha taraduna thong simiyam gi democratic right adu matpani haiki Masidi sehingga demokrasi ni khogi lam India si demokrasi ni demokrasi gi makhada khoina chumna vote si masagi right ta vote masagi right ta thadaba si khoina pamje haina masigi paujel si ISTV
correspondent da masi paujel si thamjabani Manipur ki Juko Tampak asi Nagaland na de facto occupation tawduna leirabra haina MLA Laisom Ibomsan hangle square kilometer tararom park soba tourist spot asi mangkiba yabi akiba leibidigi sei tara homdoirungi mamangdagi Nepal suba Manipur assembly gi ahum suba session gi lisingani tarani thoi July tara mangada mak masamakna calling attention ama pukatuna house ta marik sumna khanakre matamdugi sarkar na house ta official team ama tharga spot inquiry ama tawnabagi damakta soidana hona jagini haina house ta thamki adubu madugi spot inquiry adugi report kadai yorobagi haiba Manipur sarkar na miyamda khanganba leitri haujumaki oina Manipur sarkar na athubu matamda lokatpa yaba khongthangdi Juko Valley Maktada Manipur Police Station ama hangdopa haujauji Manipur gi VIP ex VIP sing amadi officer sing the piriba security personnel sing asi matam khargi oina loktholaga mafamuda Manipur gi ngomkhai ngaknaba thajinba Nagaland Manipur gi territory gi manungda kilometer tara sangba lambi ma semjilakle hairiba sina asumba oiribadi madu thunamak block tobuga loinana makhoina encroach torliba lambi edu Manipur gi PWD na Ariba Machine Punamak season duna Thugaiba Maduda Manipur gi Home Department na full security piba maramdi haiba issue asi Nagaland ga wari sanaduna yasinaba puropagi matam loikhe negotiate toba tarabasu sei taramanga gi mamangda torongadabani haiba khongthang asi sarkar na athubada lokhatrabadi committee for Kozuri Jukoland's boundary resolution na June amadigi national highway da sathariba economic blockade asina south thoroktuna mairik pidagi maijawbi olopa yabi akibalei aikhoi gi matamda amuk hana Manipur gi lam Bharat sarkar na Nagaland da pithokpa manbi thorang singda thingogdrabadi tungi mirol na aikhoi gi mongfam da tin sijilaklagani hairi hoji paw martna tema brematang lamanasi amuk hana taranoksri Tamenglong ADC constituency gi Ajurams Thiolons amadi Province polling station da NPF ki miref sogat pasingna apan bapi bedagi voter singna bot thadabang khidre haina Saramba khulgi khunja Solomi pamaina phongdokli Manipur Press Club da pangthokpa pawgi mifam amada mahakna makha tarduna polling station ahumasi bot masing thiba yaroi hari aduga adugi box no masing thiba taragadi aikoi public mayamna su nungaide aduga aikoina adugi box sukti thiba yaroi haibadu aikoi gi apamani Sandal district ki Aihang polling station 10/1 dagi 10/5 forwa polling station mangada agency sangandaba vote capture tawduna pangthokba election amuk hanna Mikhal pangthoknaba NPF Sandal district youth wing president DV Antonina Davi Tori Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada mangna makha tarduna thawdo sigi matangda mari leinaba RO amasung state election commission da wakat khre hari loi na capture tawle masis election ra selection ra democracy state warga asomai na tawbisi aina kuningsi sup noi tabdu aina asomai na aina haijebani Lupa crore samapal yankahumdoi lak humputar taruk sangna kilometer sam supna Nepal sangba Imphal Kangsuf Tamenglong lambi asi matang sahi angan ba saruk tagi semba hauragani hari lambi asi South Asia Sub-Regional Economics Cooperation Saseki Makada Essence Development Bank ki sentang makada semgadabani thabak asigidamak details project report DPR sembalure laklibajun Nepal da thabak asigidamak aroiba tender hanglagani ISTV news ka PWD gi externals audit project ki project director Y Joy Kumar ga akhanan unaba mada technical amadi financials bid animak yauna hangadurba tender asida hauzik fawbada India manungi company tara amadi mapal lebaki oina Kazakhstan dagi company ama yauna puna company tara mathoina bidding asigi form lokre hari technical amadi financials bid atu matamda loisinaba honabaga loinana lakliba sahi asigi November thada contractor singda wa order Pibaga tabaksu haurgani thenglabada mathang sahi angan basarukta Imphal Kangsuf Tamenglong lambi semba hauraba yai haina Y Joy Kumar na thajaba pirakhi state sector da leriba lambi si ani khakta hai tari bungona hariba khogi Imphal Kangsuf Tamenglong ne deki Imphal ring road se ani sna khogi state sector da leiba ani jigi manungda haje khogi Imphal Kangsuf Tamenglong di khoina yana advanced stage amada leire koi asigi detail project report chabal loire aduga koi masigi procurement hai koi da haraga tender na hariba koi thikada khanna bagi adugi process da hore
मा था अनिगी ममांग कोई टेंडर नोटिफिकेशन थोकरे अदुगा हंदकी लाइबा तांग निपान जून की तांग निपान दा कोई टेंडर से अरोइबा थादनबगी अरोइबा नुमिनी ADB की सेंथंग मखादा स्टेट सेक्टर की मनुंग सना पाइखलिबा किलोमीटर कुंट्रा तरुक 10.3 सिनो सांगदबा मदी पुन्ना लुपा करोड़ लिसिंग कुंट्रा मापल सहुम नेफुगा तरुक संगदबा इम्फाल रिंग रोड की थबक पाइखटपा हौनबगिदमा गवर्नमेंट की माइकैदगी फाइनल अप्रूवल अथुवा मतमदा पीरगनी हाइनसु वाइजोय कुमारना थाजबा पिरखि रिंग रोड असिगिदमक ADB की अवांग थाकी मिशन टीम अमा हाइबदी एशियन पैसिफिक की मोय निपाल साबा टीम अमना इम्फाल दा लाकलमदुना रिंग रोड असिगी मतंगदा रिव्यू तौबा लेख्रे मखोयगी माइकैदगी लंबिगी अलाइनमेंट दा सेमदोक सेमजिन खरा तौननबा पाउताक पिरमबगी मतुंग इन्ना हौजे अरोइबो ओइना रिंग रोड असिगी सबसाबा अलाइनमेंट खंगदोप लोरे मसिगिदमा डिटेल्स प्रोजेक्ट रिपोर्ट सु सेम साबत लोरे सलिबा था असिगी अरोइबा सरुता रिंग रोड असिगी री टेंडरिंग थबक लोइसिलगनी अमदी मथंग सही लिसिंगनी तरातरुक की मार्च थादगिदी इम्फाल रिंग रोड सेमगी थबक हौरगनी हाइना PWD की एक्सटर्नल्स ऑडिट प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट डायरेक्टर वाइजोय कुमारना फोंदोरके ADB की मिशन टीम ना याम हाई लेवल टीम है तारे को एशिया पैसिफिक पूरीबा मागी ADB की ममी निपान ना साबा टीम ममल आगा दे कोई रिव्यू प्राप्त हो गया रिंग रोड मतंग से सो आफ्टर अदुम याम नु मरम ओरेकांदा मोइना रिंग रोड से दे आस्क अस टू फॉर सर्टेन मॉडिफिकेशन द अलाइनमेंट का सेमदोक सेमजिन तौरो हाइदना मोइना कोई इंस्ट्रक्शन का पिरक बाहर तारे कोई DPR रेडी ले रहे अलाइनमेंट मतंग दसु कोई वी हैव डिस्कस कोई मीटिंग तौगरे एंड वी आर एक्सपेक्टिंग द फाइनल अप्रूवल ऑफ द गवर्नमेंट वेरी शॉर्टली अदु लेरगदी वी कैन स्टार्ट द टेंडरिंग प्रोसेस एंड ऑफ दिस मंथ कोई बिडिंग तौबा याय अदु लेरगदी कोई मे बी बाय नेक्स्ट ईयर मार्च मन कोई थबक हौबं ngमगनी पाई रेम्स असी मपू पांडबगुम लेरकपदगी अना लायंबगी थबकता मियामना पेनद्रे हैना कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ मणिपुर के सेक्रेटरी पब्लिसिटी एंड प्रोपेगेंडा कमरेड नोंगलेल मैथिन थादोकप सेरोलमना खंगलली रेम्स थादरलिबा सेंफम सिंह डायरेक्टर यावना एडमिनिस्ट्रेटर सिंहना थिकागी यंथोक यंसिन तौदुना लेरे हरि अयाम्बा स्पेशलिस्ट डॉक्टर सिंह रेम्स ता अना लायंबगी थबकता पुनिंग संगबी महत्ता लानाई क्लिनिक ता सेल तांगदुना लेरे सिटी स्केल की दगी होरगा मखल कयागे टेस्ट खुदिमक मपाल क्लिनिक सिंह थादना सेंदोंग येनरे लेमना फंगबम थोकपा हिदाक सिंह फंगनद्री लोफसना डायरेक्टर मसादा अप्रैल थादा अइब सेरोल पीदो खंगन खरबसु हौजिक फावबा अहोंगबा मत उद्री लानफम अमगिदबक रेम्स के डायरेक्टर ना कौरबनिना लोफसना माइ लेदुना सेलो हेरी अतोबा मतंग मनुंगदा लाइरबा लौमी सेनमी अमदि nganmi sungbu रेम्स ता निंगथिना अनालायंग फंगनगदबनी इन्वेस्टिगेशन खुदिंगमकी खुदोंग साबा फंगंदुना डॉक्टर सिंह मथौद पुनिंग संगदबनी लुफ की वाफम थवैद्रबदी ख्वाइदगी अकनब मौंगदम येंग संगलगनी लुफसना मेडिकल सुपरिटेंडेंट अमदे डायरेक्टर यूनियन की मतंगदसु अथुब मतमदा वारेफ लौदुना मियामदा लाउथोलगनी हरि सटकिबतांग कुंट्रामा थोइदा टेक्नोपोल डिस्ट्रिक्ट के मनुंगदा लेबा साटू खुलदा रिशूटिंग कोबी नुपी एमा कुंसुबा सम राइफल्स ना लालोब थिबगी नमादा नोमैना कापतुना हाटकिबा थौदो दुबु यानिंगदो फंगदोक्तुना इम्फाल मोरे लंबीदा सथरिबा बन्ना लंबी एसिद साउना अकाइबे पिखरे नागालैंड गवर्नमेंट ना साउदर्न आगामी पीपल्स ऑर्गेनाइजेशंस अमदी नागा होगा पुल्लगा मणिपुर थुगाइना बहोनरे मणिपुर सरकार नसु थौसाबा वाटपना मणिपुर कायनगदौरिबनी हाइना इफ्सा अकोमलोफ कंगलामई CLK अमदी कंगलई इमालोफ ना पुना थादरोप सेरोल मन खंगलली सेरोल सिना मखाता दना मणिपुर की जुको अमदी कोजोर की लम सरुक्ता नागालैंड गवर्नमेंट अमदी साउदर्न आगामी पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन ना संगसिलक्तुना लम खोपसिनबा असिगी मायोक्ता मावगी मियामना यानिंग दो फोंदोक्तुना लाक्ली सही फाजिलकलबा वाथो असिगी मथांगदा मणिपुर सरकार ना करिगुंबा मसक थोपा थबा अमता तौदना लाइरलिबा से मणिपुर थुगाइना बखोनरिब्रा हाइना हंगलकली नागालोफ खरा अदुगी मायोक्ता लेफ्टुना तासिन उसिनदना लेथोकपना मरम ओइदुना मणिपुर असि स्टेट गवर्नमेंट ना सोइदना कहनगदोरिब्रा हाइना मिपुम खुदिमना खनबा हौरले हारि मियामना मणिपुर सरकार ना तौरिबा मौंग असि हौजिक फावबा संसलिबा खोंजंग असिगी सबसाब रिपोर्ट अमा थमदुना मियाम पुन्ना खंमिनरसि अमदि फिरेफ लौमिनरसि हाइना खंगलपगि लोइना मणिपुर की मांगखिबा लमगी मतंगदा मियामना मणिपुर सरकार दा थमखिबा वाफम अमदि सरकार ना मदुगिदमक्ता तौखिबा अमदि
tawgani haiki wafam sing khangalakli hauzik mau amadi Nagaland gi faunaba ngamkhai sarukta Nagaland gi angami frup ki naha singna lambi thoroktuna gari sing sek tawduna mau frup ki mioi sing yawbra haina sek tawgi tabak sathari mau frup ki mioi yaram labdi satpa yaroi haina thingbadagi mau gi isil inaw sing awaba ka mayoknari masida ngasi phaw Manipur sarkar na tumin leisali Manipur gi territorial integrity gi matangda naga hohona wangang ngai oide masidi Manipur gi oiba imung manunggi warini amadi territorial integrity ngaknabugi damakta marang kaina leiri haibasi naga hoho haiba Nagaland gi lufna khangjin gadabani hari Nagaland state government asi matik mapa sadna lam karamba leba ama oina tawliba si Manipur ga yungno ba leba ngi haibada hangoiba polkadore maramasina Nagaland state government su isana wakal khantabaga migi miramda lam henjiliba asi handok khibana punamaki apaba oigani manga kalliba Nagaland government amadi mana tadraba Manipur sarkar gi matakta parama tambinaba honasi haina miyamda luf manga sin thadropa punba serolasina arfil torli adult education gi Paragirls singi oiba numit mangan gi food processing and preservation gi matangda training program ama ngasidagi Danumanjuri community college ta hokre sangsar bharat program gi makha Danumanjuri community college na state literary missions authority ga punna sinba training program hawdopagi thoramda adult education director MS Salam community college ki nodal officer Dr MR Saik amadi food ki M Tonjauna Thormapu Singh oina suraki Sandel Senapati Tamenglong amadi Thobal district tagi lakpa adult educator Yangkhai romna suraki nodal officer Dr MR Sekna rural area da leriba mayak setpa watlaba mioi sing yauna lamlam sida phangba polam sing liduna thamgi matangda khanganaba amadi taknanaba adult educator sing da training asi pibni haiki Sandel Senapati Tamenglong amadi Thobal hariba district sing asideda leiba adult education center sing da thabak toriba perara habidi adult educator sing asideda kona mafam sida phangba indigenous food items sing ase karamna latest technology da akogi Danumanjuri community college da leiba food ki laboratory ki khudong chawa se loraga adult learner sing sideda makoina mu skill based education si piru dorini aduga makogi akogi chathok phautok adu income thokna naba income leina naba makoina moigi mafam da kona ro doribani masini ako nang si pathok saribasi Marisuba IRB da assistant commandant oiba commando Jotin haina khangnaba wangkhaidagi Jotin ngarang masagi anaba amadagi palace compound da leiba advanced hospital da laikanaba ngamdana lekhidra hari Nupi Singbu Masana Masabu Tabak Pijanaba Pandamda Manipur State Women's Development Corporation Limited Impalna Sahi Tarahumdoi Dagi Nepumunga Fawi Manungda Leba Nupi Singbu Embroidery, Tailoring, Computer Amadi Handlooms Weaving Singbu Matangda Lemna Training Pigadori Hena Akupamarol Social Welfare Building da Leba Corporation Office Tagi Kangbayagini Hena Corporation Managing Director na Kangalali Handak pangthokiba ADC Mikal da Congress Party da board P dana BJP da board P haiduna ngarang numidang cycle kendrige khul ahung ge khunja singbo khulai paiba lalhobani singna ba kangbo amana phubodagi mioi tarahumdoi sotuna Imphal gi tongan ba hospital sinda laikana khre ngasi Ras Medicity Rims Hospital amade Christian Hospital Dulalenda laikana riba sing BJP Manipur State Unit ki President DS Sawana lusing ba kangbo amana satuna yengsin khre solo ba mioi sing adu cycle kendrige Lungjang Village Molkon Village amadi ke Molpi Village dagni DS Sawana thong adubu condemn tawga loina sarkar ga suspension of operation tawdun leriba KRA na thabak adu satakibani Congress Party da board P de haiduna voter Sandriba mi fawa fu sekibadu condemn tawi thong ase sarkar pandabaga saf manare hakki Government of India ga shoot tawnariba group ta KRA yauriba makhoi sing aduna asigumba Congress ni ega sinnabada yabase masi yamna condemn tori BJP na masi yade prajana pama da vote piba maduda paisa khagi damakta maram sulai leitana praja singi khunda changaga asumna naiba sidi sarkar pandabane Manipur se law and order leitrabale pangni BJP ki General Secretary Ausni Kumarna peace process ta leriba UG group famana asiguma thabak sataba se democracy bu singnabani BJP ki maikai digi Union Home Ministry da khangan khre mara leba sing ain gi oiba serak piana ba honagani haki
any militant organization under SHU have said the Bharat ki Samvidhan jadana moi peace process sathari bani asung peace process sathari ba group na democracy bu singna bhai ba se masi amna tawai da thabuni masi ki sab saba madugi report ama koi home minister koi party ki site koi tawkhre adu matung da amuna tawdam kon hairi adu masi pura anti democracy ni adu masida yauri ba chenre ba khodim makse masi phajana thidoga matik saba aini matung ni sarak behum thoe BJP na haijari Manipuri ki apaspa lokto haiduna dabi tawduna sarmala kanba lufna satharak liba khongjanggi saru ama oina ngasi su porompata leiba sakal gi sanglal da wakan mifam setakre wakan mifam aduda lamsang kendra nupi khunai kanba lufki active member KSS Surbalana Fongdropada Amuba Ains Asigi Marumda Armina Lamdamasida Toningbada Toduna Mute Mineka Satari Tripura Sarkana Egasi Loktopa Ngamlaga Manipur Gidi Kariki Sarkarasina Loktopa Ngamloi Doribano Fondoke Magi Tripura gi CM na Loktopa Ngamagadi Masungam Bayaina have a quick Praza Hoki Wakanda Sulay Adu Hariba Egasi Marumda Zatari Bangasigi Manipur Sidam Togdo Lopi Mayama is at Mangangiba Adagidi Mara like Taba Mayama Mara Pisandana Egasina Kogi Ain Konget Nariba and like Tabanga Manariba Sea Koi Praza Moina Koi Tasana Nuaizade Masagi Apibo Mamaldagi Lupa Sama Yankadigi Sama Marpu Fawda Kongo Formadi Moza Sang Idaleba Comet School Mahiri sing that Yonsen Lamle Hari Hiramasiga Mari Lena Pangtopa Pogimi Pomada Desamgi Vice President Tuitoina Pomi Singda Comet School ge Garjan Karana Desam da Kangalak Padigi Ngasi Tigalubuda Mamal Hena students sing da Port Piramba Tengna Kivani Manipur Labor School singna education da Mieng Tambagi Mahuta Sandal Lambida Mieng Tamlopasi Labak Tivani School Authority na Mahiro sing da Piriba item sing matang chu Yang Silagan Haki Ako yung mahin masing marilay na ba adu katang kano PB ba haytare hayba di business ofi da baru kata sing na business to ge haragan na dukan phambra adigi kano to bra to biro school to piro haytare business to ge kalagan business to biro dukan phambiro ru school to ge haragan ako yi business ki oibo kosim masin tang yawbira no ba Assam Rifles na kapadagi lekhidraba resortings animal missing matang da kaukiba matam kaktaba Imphal More lambi ban JSigi mihut singa chief minister ga unaduna wari sanabadagi yanaduna handokre lekhidrabagi imungda lupa lakh tara piba sunaba thabak ama hapa IGAR South na thawdo asida inquiry toba haina yanaki ngasi su miat asigi mayokta miyamna Assam Rifles ki gate akan khongjang sanction ki maraleba personal serak piu haina dabi toke Yaripok ki apunba school tara mari gi exam center oikiba Yaripok private center gi oina handak pangthokiba class 10 gi exam da center asigi oina makomotang taraklaba mahirui tarada manama tumpiduna pukning tawakre Yaripok high school da pangthokiba thormasida Yaripok municipal council gi chairperson K Rupachandra private center asigi principal S Nimaisan amasung Raghumani Susurgake May Kuntra Mathoida, Imol Tambaki Mera Paibilu Singbiama, Indian Army and Nomina Kaptuna, Halak Laba Fawda, Manipurgi Mera Paibi Amadi, Tongan by Human Rights Organization Yauna, Civil Society Organization Mayamna, Tumina Lesenbigi Wahan Tokarino Haina, Maoist Communist Party Manipuna Hangle, Lufasigi Secretary Publicity and Propaganda, Nolel Mitegi Serolamana, Tongasi, Singtam Kaiba Akubam Yang Adugi, Asengba Mamini, Nakalamaromda, Palelamadi, Masiga Koibida, Miat Asigi Mayok Kaukuba, Journalist Track to Gaiduna. Dukan hangkiba kudima lufna akan berserak pigini Manipur da kangluki akuba mieng da yumpam oiraga napak tanabagi thoksil thorangma laklibasi yamna lebak tibani JS na kaurba general strike aduda singna duna dukan hangliba singna JS gi myoi singna akan ba wangangi haiduna palelgi dukandar kharana maral siraga general strike tugaina ba honaba si Maoist na kaidongnungda Taraina Logde general strike tugaiba sing makhatana miyam gi mayokta leklabadi lufasina kaidongnungda Tumina Leroy Hari. Hoji Pagmarta ten Bre Amamuka, Dominase. Manipuri Matamisegi, Pampakta, Sobotodang Lorumba, Maming Lady Sispa, Wankai Angum Lekaidegi, Ahibam, Boromni, Nasipung, Mapalum Tabamatamda, Masagim the Lake Hidre, Masagi say, Homutra Nitui Sukre, All India Radio Kohimagi, producer, Weramba Sispa Sina, Isay Samagi Matata, Kudol Tamame, Maki Maming Lady Sing Manunda, Sargagi Lekolda, Saloko, Singeloibi, Ken Kiroi, Samjigi Gulaf, Lemon Celebi, P. Sinteraganu, P. Krebidai, Sukla Wakal, Tazurubana Singba, Banbayai. Saisakba Sina, ISTV network na putopa, Sanagi, Korbak Takta, Torum Mapung Pana, Horan Banda Natana, Asobotodang Loki, Magna Lake Hidaba, Asida, Isebu Pamzaba Kayana, Awa Fondo Pulina, ISTV network Kimaki de Gisu, Awa Fondo Lay.
Wagaihibu tungduna luka patangairamira Ironungda kumja kaya lotna sikna leikaba Leiman chalabi leirangi awaba Ubiroi kanana khambiroi taibana Royal Riders Manipur na sinduna thama subna satarpa tararak suba mahusai maning sing tha lakliba July tang mga da loisilagini haina lofasigi Vice President RK Momona Paumi sing phongdokre ngasi Manipur Press Club ta pangthopa Paumi sing unaba mada Momona makhata na haikibada haukiba megi tang taruk tagi hauna satarpa thoronga mari lenena tongan bomophamda u thaba madi health camp sing ba pangthoki loisin bagi thoronga mari lenena numit aduda thangwaiban Kuntok hanbi sanglel dagi motorcycle gi khongsat salaga mausa larembibu ngak sena ba paugzel pigni phongdoke Ningsing marup lising masama pal yang taru metric base CC Higher Secondary School amasung lising ani sumna ani 12 base alumni association gi miyang makada school asina senduna saye sigi metric amasung 12 parikada school gi oina ma khwaidigi yamna phanglak kraba mairoi sing opgi thorom pangthokre thormaduda marup ki senior member SH Samu school gi principal as Indranisu saruk yabagulena mairoi singda manamathum kyasu khusinaki Nepali Sahitya Parishad Manipur ki Kuntram Dosiba Foundation de ngarang Kangla Tombi Community Hall pangthokre Tormasida Sangnareba Aiba Vavilals Lamisanegi Nepali Sering Singi Khomjin Balairik Akantha Surwada Ahanba Vasa Sangrami Asarani Rai Meritorious Award Piduna Ikai Kunakre Board amasung Council na loba exam da Nepali subject da mark wang na phanglapa mairoi sing da sumana piduna puning thawatke Academy for Cultural Resource Training Thawal District ki Ohum Suba Foundation Day Thorom ngarang Thawal Nepra Company Makhalekai da Leiba Community Hall pangthokre Thorom asida MLA Olandhoni Senior Citizens Welfare for Manipur ki Secretary S Kunjesor Manipur State Langri Association ki President Y Basanta Jasorga ki Laikhidraba Nat Sankirtan ki Oza Singi photo da Laisuka tuna ikai kumna utpagaluina khangatlaba Nat Sankirtan ki Oza Kunda su khudol piduna ikai kumna ki MLA Olandhoni na Nat Sankirtan Art and Culture amadi Sport na picture basu Manipur Simalem da sak takli maramasina makhoibu sengotpa amadi yokhatpa tangai fadi haiki Foundation Day asiga loinana Academy asigi cultural team su pangthoktuna pung solom nupimasa pala dulop solom na singwa singsu utki Taramathui suba 10 Haukif Meritorious Award in Thopagi Thorom ngasi Surasampur gi B Vangs Nuam Community Hall pangthokre Thoromasida Sangmai Kendri gi MLA KS Devendra Surasampur gi DC Lunmin Thangs Haukif amadi Trustee 10 Haukif Susurga ki Sumang Lila Modern Theatre Thangta amadi Manipuri film gi matangda hena masak thoknana pandamda thamig oiba training ama Manipur State Sumang Lila Council amadi Theatre Mirror Imphal na pangthokaduri Palace Compound leba iboema Sumang Lila Sanglal da pangthokiba pawgi mifam amada training asigi Project Director Warepan Nabana thamagi training asida akhang hai kya na takani training asiga loinana Moirang Probagi Festival amasu pangthokani haiki pawgi mifam asida Project Coordinator T.S. Gunachandra Camp Director Sograpam Hemantasu Sarwaki Yaripok Thambalnu Sahitya Maruf Kam Library Yaripoki Kungani Thui Suba Foundation Degi Thorom ngasi Wangkhem Kendri MLA K Meghasandra gi yumda phangthokre Toromasida MLA Y Surchandra MLA K Meghasandra Sahitya Maruki President Raghubir Thiam National Awardee Khetri Birasu Sarwaki Sahitya Marupna Sahi Makhai gi Puthokpa Sephong Thambalnu gi kun suba issue amasu Gobesor Ogri Thembana iba imagi namakta mingthonba sereng lari amasu phongki Taranga Marilena Manipur Sanare ba aiba amadi artist Tara Marisu Kudol Potpiduna ikai kuno utki Agriculture Minister gi mathakta Club Kungamanga ge International Manipur gi General Secretary ni haiba Kangujam Kanarjitna Ijat Sokpa ya bawafam phongdor khabagi matangda minister na thangalakhiba defamation case CGM Imphal West Court na IPC gi session sangwagi makhada cognizance lawkre loinana Kanajit tha sigi mapalda court karaknaba samon thakre hari hoji makhatana ngasigi sanami paw lominasi
Hojik Sanawi Paul Luminese State Level Boxing Championship ki Sub Junior Boys ki KG Kuntra Manga ki Final da Imphal West ki K Sanjit Amadi Bisnupur ki P Suranjoy ga Thengnorgani Manipur Amateur Boxing Association ki miyang makada Kumalampa Boxing Arena da Tongan ba unit taragi nupa masa nupi masa sanaroi sahum tara tarukna surugyathun sathriba manga suba sub junior kunithui suba junior kuntre suba senior man Mari Suba Sub Junior Nepal Suba Junior Amadi Taramari Suba Senior Women's State Level Boxing Championship ki KG Kuntra Taruki Sub Junior Boys ki Semi Final da Imphal West ki K Sanjitna Surasampur ki N Manimatumbu Amadi Bisnupur ki P Suranjaina Senapati ki WS Saloring Analbu Maithiba P Duna Final Sankre KG Nipu Nepal ki Sub Junior Men's da Thawal ki P Mukundas KG Yankai Nithoi da Bisnupur ki Maisen Imphal West ki Temba KG Yankai da Bisnupur ki B Usakanta Senapati ki KH Sanamasa KG Yankai Mari da Imphal East ki N Bosna Imphal West ki M Biswamitra Bisnupur ki N Uttam KG Yankai Tareta Imphal West ki KH Yaifa MRBF ki A Bupendro Thawal ki T Lansenba Imphal East ki H Boisa KG Hompuda Bisnupur ki N Shuras NS Agi KS Manihar Mai Paktuna Matangi round Sankre Senior Men's ki KG Nipu Mapalda Imphal West ki M Bigyanda KG Yankai Nithoida District Asima ki A Malemnganba KG Yankai Tarukta Imphal West ki L Tomba Amadi KG Hompuda District Asigi L Johnson Mai Paktuna Matangi round Sankre Senior Men's ki KG Yankai Nithoida MRBF ki MD Ibrahim Khan KG Yankai Tarukta Bisnupur ki RK Mai Paksana Sub Junior Women's ki KG Kuntraga Nepal da Thawal ki N Kalpana KG Nepu Tarukta MRBF ki AS Monica Thawal ki KS Redia Surasampur ki KS Bidyarani Imphal West ki K Ranjita KG Nepu Nipanda MRBF ki N Bidyapati KG Yankai da Imphal East ki TS Mona Imphal West ki KS Binita Amadi KG Yankai Nithoida MRBF ki Sonia Mai Paktuna Matangi round Sankre Basai Thamoiban Amadi Tafaspa Tabungkok Fast KS Jatra Singa Memorials Veterans Football Tournament ki Semi-Final Sankre Semai Kangjebung Youth Club na Sinduna Club Facility Ground da Tim Taramatuina Group Maritona Kaidotuna Sathriba Fast KS Jatra Singa Memorials Veterans Football Tournament ki Najisana ki Ahanba Quarter Final Match da Basai Thamoiban na Yumbu SBFC Team A Semaibu Goal Ahum Amada Maithu Piduna Semi-Final Sankibani Basai Thamoiban ki Mai Papi Goal Singadu N Devanda Ratanamadi Stelina Sanki SBFT Team A Semagi amatang harba goal adu and utamna sankibani ani suba quarter final match ke sanakibada Tapaspa Tabungkok na IVF A Kansipurbu goal ani mada maitiba piduna semi final sankre Tapaspa Tabungkok ki goal ani adu Ranjit na amasanki atuba goal aduna IVF A Kansipurgi MS Wilson na on goal oina sankibani Hayang ahum suba quarter finals match da Amofa Moirang Amadi FC Imphal Mayai Koibiga Sanagani Mari suba quarter finals match da Farm Bobopra Amadi IEBFA Salantonga Sanagani Kasa Road Athletic Union Crow Kamnang Bazar na Sinna Union Sige Hockey Ground Team Taramangana Grove Maritona Kaidoktuna Sathariba Fast State Level 7 Aside Men's Open Football Tournament ki ngasi sanaki ahanba match da YFC Team B Tongpam Lekaina GYWA Garibu goal ohum anida maithiu piki YFC Team B Tongpam Lekai ki goal ohum adu Gaipulunna ani sanki atoba goal aduna M Tonin sankibani GYWA Garige goal ani aduna Sovereigns Amadi Razana Sanki Anisuba match ki sanaki wada RFC Team A Kamnam Lerakna YBFT Tailbu goal ohum amada maitiu pikre RFC Team A Kamnam Leraki goal sing adu Damel goal mai amadi Anthony Sanki YBFT Tailgi amata ngarba goal aduna Rosina Sanki bani Hayang ahanba match da WFC Team A Moirangkom amadi YFC Team D Tongbrom Lekai Sanagani Anisuba match da TYC Naikalungs Amadi MIS Passway Sanagani
Brazanat Kang Association Sagolbal Nepra Major Mamang Lekaina Sinduna Association Asigi Kang Sangda Kangkut Tarandoina Group Maritona Kadutuna Satariba Mangsatabam Iboema Amadi Puinabiti Memorial Lake Kam Not Out Kendra Wise Kang Tournament Ki Nasisana Kiba Matsta Tongju Kendra Kangkutna Hangang Kendra Kangkut Pu Pansil Kumathoi Taratet Kaptuna Maiti Pikre Hayang Wangoi Kendra Kangkut Amadi Yaskul Kendra Kangkut Ka Sanagani District Youth Affairs and Sport Office Imphal West na sinduna hayang tang mari dagi taruk fawwa sei taramari makhagi amadi sei taratret makhagi nupa masagi district level school Soberto Mukherjee football tournament Kumalampake football practice field hawragani sei taramari makhagi nupa masagi da school manga amadi sei taratret makhagi dana school marina saru yagani hayang sei taratret makhagi nupa masagi ahanba match da Thambu Masa High School Amadi City Higher Secondary School ga sanagani Anisuba match da Times Amadi Little Master ga sanagani Sahit Taramari Makhagi Nupa Masagi match da Nirmala Rani High School Amadi Ibobi Memorials English School ga sanagani Manipur Arm Wrestling Association gi Salibasai Lisingani Taramanga dagi Lisingani Taramapal Fawgi Nauna Taupuga da Musing Kankre President da L. Sarat Vice President da S.A.S. Ronald Amadi L. Ranjit Secretary da K.S.A.S. Navachandra Treasurer da Adhikari Mayum Surendrajit Sharmani Hari All India Football Federation gi miyang makada tha sigi kunga tarutagi kunifan fawa Mumbai da pangthokaduriba Life Your Gold Hype Panam da pangthokadaba grassroots course ta saru yarunaba All Manipur Football Association gi sanaroi taru All India Football Federation na khalaklaba sing adudi Dangmai Grace A. Panthoi Sanu N.G. Bala O. Bembem K.S.A.S. Margaret Amadi Romi Devini All Manipur Football Association gi miyang makhada satliba sahi lisingani taramanga dagi lisingani tara taruki inter-district player transfer tha sigi amadagi haukibuga loina ngasi humni senba numita tongan tongan ba district singi club singi sanroi hompumapan apply tobuga loina hauzik fawda transfer apply tokiba sanroi masing samatara sukre Loisilakpada ngasi nongmugi kiba inga sagi pau pijeri ICAR Lampel Party ki phangba pau gi matung ina ngasi khwaidi gi sawa degree Celsius 38.5 manga khwaidi ingba degree Celsius 9.5 ahum nungsita yawa ising malal gi sang ayuta sada marphuni toi nungthilna sada yankhai mapal nongju gi sang 0.5 manga mm ni Loisilakpada ngasi gi muroi pau sing amukan pijeri Manipur Thugai na bahonariba NPF ka BJP ga semina bahaibasi aron bamaikum hangdokpa ga saf manai haina Deputy Chief Minister Gai Khangam na phangdokre Minister ni Juko Satuna yengsilaba matungda IRB company ama ngak sena na bathamlamle committee gi matam kaktoba economic blockade nga senungthil pung 3 gi handokre amadi Maggi noodles da haksang sokpa polam yawgi wathok kamari lenena Manipur Sarkar na sample sing khongat nanaba food safety officer sing da akan instruction pikre Nasigiri ISTV na tiza pau matang sa luis remeng tabi punong po aroy boy na